namhlanje sithi emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile waqala nogogo. Ngimdala ngaka kodwa njalo uma ngicabanga emqondweni sabuye nelanga ekhaya sizwa ubaba ifeli mnyama lasimbathile ekhaya sikhihla isililo sikhala sibuka umzimba wakhe edini lofaka besho bethi myekela lana mkhululeni ahambe useqedile umhlaba usephindele emuva manje baba kodwa noma bewasho lawo magama umbinya kwafana nokuthi bathela amanzi nje emhlana wedada phela isipikili zasengihlaba uma ngicabanga ukuthi mina nobaba siyahlukana ubuhlungu kakhulu asitholanga nethuba lokuvanelisana kodwa sasithi uma sesihleli ekhaya sikhala sibuza ugogo webantu abami sikangena kanjani izulu uma singafanga wayezama ukusiduduza ngalawo magama ephebeza injunje wabamba amanxolethi wambambatha zadlula insuku zadlula inyanga yadlula iminyaka amasithi siyadlulisa kuyala likhi ilanga lishona singaqalisanga umfo wasithathela ubaba phela lapha ekhaya kwakhiwe ngobheka sikhula sivimbula ngokuthi siphangula indaba akasebenzi nogogo sibhuqabhuqa indlala ukuze sihlale sidlile siphuma nendishi siye kunana emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile sikhona sihlala nogogo ubethi ugogo endleleni yakho mzukulu uyakuvivinywa ziyafika izikhathi lapha ilanga wazi abangani uyakuqalekisa endleleni uhamba kuzoba nzima kwasengathi inkosi ngakusiza zithi mhla lezo zikhathi zifika uzungabhodla ukuthi uThixo kuphela uyakusindisa umntana yami ngisho sebethi uyadabukisa ubongisiza ngokusiqhelelanisa nomuzwa wokubalisa ngisho usuvivinywa zisho ukugwina izinkinga uboqina njengensizwa uhlabe phansi ngedolo yakuphendula yena lapho usuyibiza umbizo uzumthakazele umkhumbuzo ukuthi uyena owahlenga abantwana baka-Israyeli olwandle libomvu amaqhinga sebaphelele bayosukuma bamazini abambonile bakufakazele uyothi nalapha abangani sebekubalekele nomndeni usufulathela afike yena ngenelele ungisize ngokuthi umlandele umnamathele ungavuma kubalekele ngiyokukhulekela mina noma sengilele kodwa ubokhumbula ukuthi ufika phezulu kuyokuphoqa ukuthi usiphendulele ewasho lawo magama ugogo yovula ufele emntwini wakhe elikhipha isentela emnyama emfundisisa athi mntana yami uthisha kaphikiswa uma ekuthethisa ubothatha sengathi uyaqondisa nje sekuphendula inhleliso bomhlonipha phela uyena ophethe izinsiza zokukhipha lezi zinkinga ewasho lawo magama ugogo eseqala ukukhiphiza iwona amagama besikumbathiswa wona-ke thina ekuseni uma siye esikoleni ubekhuluma ugogo ukuze kuhlengezele izinyembezi thina emehlweni athi ngiyazi abantu abami ngibona njengesahluleli emhlabeni kuyabanda ekuseni esikoleni awufakele ukuthi ephaketheni ngihlula nawo unikeza ushelile kodwa mntanami ngifuna ukuthi uhambe ukhohlwe neqheleni ezintabeni ungene esikoleni uhambe ngokuzigqaja ukulibala ukuthi ubhekwe lapho nokudabuka okhona la ezimini ukuthi uma ungene eklasini ufunde sengathi ilanga lapho likugcina emhlabeni uma wenze kanjalo uphila kanzima ngisho mina sengekho emhlabeni sengilelo lihle emathuneni emva kokuthi umama sesilahlile nobaba eseshonile ngikhule ngihlala nogogo uthini usizi sesifike esikoleni uthisha esibuza sambe sidleni emakhaya kusini ziphendulele ingane iphume emafutheni zidla ama-cornflakes ocheese amaqanda nobeleni zicwebeke thina inyembezi emehlweni sizibone singelutho ngempela emhlabeni sikhumbule umama simazi kanti ubaba kuthiwa washona ngalelanga sidedwa sikhula sikhala ekhaya ugogo besabela uyena besibeletha kodwa manje masihlelela ugogo uyasitshela ukuthi uBP noshukela sebeyazenzela noma umnini sengaminezwa okusho ukuthi thina sesosala sodwa cabanga kuyoba nzima sesijani sesihleli sodwa nje wasihluphana ugogo ekhona siyabuya esikoleni nakuphi ukudla emabhodweni ugogo uzilema iBhayibheli uGenesis noMatiyu siguqele nathi emthandazweni simnikele waleli nqamezweni phela washo mina ngesikhathi engakashiye emhlabeni ukuthi usizi lohluphekeleyo loqhamuka ezintabeni alithatha igogo ibhodwe lingenalo safaka amanzi ahlelelini ngitshela isimanga ukuthi sigene impedeni sesibhodle sokwengane zesiceli sifungula inyama emazulwini emva kokuthi umama sesilahlile ubaba seshonile kulindlala